Тхьовра вай дӀабаха бола боккхий нах, Макка хинна цӀабаьхка нах, цу балхах доаккхал деш, вай цунах доаккхал деш, эггара хозагӀа йола оагӀув вайна хьабӀаргагуш, иштта чакхбаьлар уж. ТӀаккха вай Ӏаламнах а, хьалха дӀабаха Ӏаламнах а тамаш де, цар къамаьл эздий долаш, вай боккхийча наьха къамаьл эздий долаш, вӀашагӀкхетар эздий долаш, иштта цар мел леладаь гӀулакх хозача гӀулакха чакхбийнаб уж. ТӀаккха тахан вӀашта юкъе гӀийбатага ца доахаш, Даьлага хьоасталуш, вӀаший къинтӀера доалаш, эггара хозагӀа йола оамал, гӀулакх дӀахьокха еза вай тӀехьа тӀабоагӀачарга. Цхьан метте тхо вӀашагӀкхийтта долаш, хӀанз со гӀулакх деш царна латташ волаш боккхий нах бар, дукха боккхий нах бацар. Цу яхьа ма гӀулакх деш ура латташ, цу юкъера цхьан воккхача саго хьоахадар, кӀезига хьакхашта къамаьл дир цо. ТӀаккха цу юкъе вагӀаш вола воккха саг эгӀазвахар цаӀ. ШозлагӀа кӀезига хьакхашта къамаьл дича эгӀазваха, кхозлагӀа йистхила йоацаш кхы йист ма хилалахь, аьлар цо. ХӀанз Ӏа деш дола къамаьл дӀахьоргда кегийча наха. Вайна гӀулакх деш кегий нах латт. Боккхий нах из къамаьл деш багӀар аргдар. ЧӀоагӀа бехк хилийтар Ӏа, хьайна бехк хилийтар Ӏа, тхона бехк хилийтар Ӏа. Цу беса къамаьл кхы ма делахь, аьлар. ТӀаккха тахан вай вӀашагӀкхийтта мажлис яле а, миччахьа вай вӀашагӀкхийташ дале а, вай хьакхашта ца делаш бакъахьа дар вай. Къамаьла хьакхашта ца доалаш. ВӀаший деш дола къамаьл хоза дар ала. Дукха ала да ма дий вай, хоза дар ма дий вай, эздий дар ма дий вай, дика дар ма дий вай. Даьла хьоахавеш мажлисе дӀадахача хоза дар ала. Маьждиге даьхкача хоза дика дар ала. ВӀаший мовлат деш Ӏохайшача, вайна ура латташ болаш бола кегий нах. Цар а ла ма дувгӀий, цар а дӀахьу из. ТӀаккха дера талхаб аьле оал вай, де из толхабеш дакъа-м вай лоац тӀаккха. ХӀана аьлча вай ца доагӀаш дола хӀама дӀахьекхача. ХӀуннагӀ дале а, эггара хозагӀа дола къамаьл, эздий къамаьл, хоза гӀулакхаца уж моттигаш дӀахьокха еза вай. Дала вӀаший дукха дезар, вӀаший эздий хила, хоза хила Дала иман, товфикъ лолда вайна.